Fighting kang haine roni bagai tini story katal tubui fight tong pizak narok o story no paithak jora khnamai tongdi o story wngkha 4 bosor swkangni bo khoroksa bwrwi no bwkhariwi hamjakmani bo salsa Facebook use khaiwi tongma jora afro bo khoroksa bwrwi no nugo bini Facebook o photo post khaima jagao bebagono o bwrwi bono like rwjak bo abono nugui tamo kahai wngjago haikhe bo bwrwi no message khaikha nung sabo ano tude sini aw ang tonono sinimia ang ani Facebook o photo post khaima jagao nono bebagono like rwjak khe nukma bagui ang sungui nayo Sela abo haike bwrwi no message khaiwi sungo phia bwrwi afro online kwrwi jefro bwrwi online phaio afro kheno bo sela no reply rwkha aw ang bono no sinimia no nungbo pro ani friend list o add wngkha abo bo ang sawi mania but ang nini profile no check khaiwi nai tongo afro ang nini photo post khaijak no naithokjagui like riwi rwkha abo haike no pro khorok nei tei bo text khailaio tei baisa uisu boro khorok nei online rok manlai khe bo text rok khailaio abo haike no borok khorok nei Facebook friend saike sinimung ngui thanglaikhya tapo khe borok khorok nei hor rok bo hor kuthuk khe hor ni 12ta 1ta kahai rok text khaina senglaikhya tei abo haike no borok khorok nei kedugma no mas talni taltham hai ngui thangkha haike borok khorok nei best friend ngui thanglaio salsa khe sela bwrwi no bini WhatsApp number sano afro bwrwi bono tamo khainai hinui sungo hinkhe no sela bono hai hinui sapio Facebook simi hinkhe nungbo angbo doi online phaiwi manya jeng khorok nei text rok khailaikha hinkhe bo doi reply rok manya wnglaio aw jeng khorok nei WhatsApp simi text rok khailaikha hinkhe teisa doi reply roi manlaio no bwrwi o kokno khnamkha hinkhe no bini WhatsApp number riwi rwkha haike borok khorok nei WhatsApp simi text rok khailaio haike tei bo close wngui thanglaikhya waisa uisu khe borok khorok nei call rok khaiwi kok bo salaina senglaikhya salsa khe borok khorok nei call khaiwi kok salaiwi tongmani jorao no afro sela bwrwi no kaisa kok sana naio tei bo bwrwi no sungkha nono kaisa kok saka hinkhe nung tude jole no hwnui afro bwrwi bo bono sao ihi sadi kunu wngya tamo kok ba hwnui haike sela haine hai sungphio nung jole jaklagna bile hwnui afro bwrwi jolia tamo kok ba sadi hwnui sao hinkhe no sela bono propose khaiwi rwkha afro bwrwi bono sao nungba ano sao blasa nungke bono phano hamjaglak hwnui ihi ang abono kwbui hwnui gosewi mania nungno ano sao nungke bono phano hamjaglak hwnui nung tamo khe ano khe hamjagui mannai chela o kokno khnamkha hinkhe no sakha aw hamjakmano takni jorao naikha hinkhe kok bai simi se hamjakma sana thangkha hinkhe haino thwngui tongma hai tini ang bai tongkha hinkhe khanao tei khoroksa bai ar je borokni kwbui bwkha bo kheba belai kheno ruwaima mano aboni bagui sang khe bono hamjagya tongmani phia bufuro nono khe hamjakma wngui thangkha sawi manliya tomung nung o hamjakma no chajagya hinkhe ang tei o kokno nono saglak bwrwi afro bono sao kuno wngya sawi mano hwnui hinkhe no selabo bono sapio aw nini bwkhao bo ani bagui hamjakma tude tongna bwrwi bono hwnui gosewi rwkha chela belai kheno khushi wngjago bo sak no abo haima tongo o sangsarni jotoni selai tongthokma bini khao mankha bo sak saisung abo haike feel wnggo abo haike no borok khorok ni hamjakma kedugma no mas talni taltham hai wngui thangkha salsa khe borok khorok ni no kha baksa khaiwi wansoklaio kaijaklaina bagui afro bwrwi chela no sungo jeng khorok ni no kaina bagui nini nokni borok phano eba ani nokni borok phano goseya wngkha hinkhe nung ano yakarui derinai chela o kokno khnamkha hinkhe no bo bwrwi no kok phirokha ihi abo hai wngui manglak jeng khorok ni no nokni borok goseya hinkhe aw jeng khorok ni kharui thanglaiyo no jefro jeng kwnui kaijagui thango afro nokni borok haino ma gosebano bwrwi o kokno khnamkha hinkhe no bono sao abo haita wansokdi jeng khorok ni tomung abo hai wngkha hinkhe sini nokni borok chela simung mannai chela bono haino hai sapio aw angbo sawi mano phia ang ba haike nung kwrui khe tongui mannai ang nung bai sera saphano hakchal khe tongui mania ang nono asuk kheno bwkhariwi hamjago afro bwrwi bono bantewi sao aw wanana nangya jeng khorok ni kwcharo kwbui hamjakma tongkhe jeng khorok ni no kebo phano swkagui manglak abo haike no borok khorok ni kaham khe busilaiwi tonglaimani borok khorok ni kwcharo trek somoi bo thangui tongo
abo haike no terek tei bo jora laiwi tangkha salsa ke borok khorok nei malaina bagui kok rilaio o sela bai bwrwi ni nok hinkhe onek no hakchal 360 kilometer kahai rok ungo haike sela bo bai malaina bagui tren kawi thango afro bwrwi bo bono tren station o naisingwi tongsogo haike borok khorok nei malai laikha afro bwrwi ni mobile lo bini babuni call sok phaio hinkhe no bo sela no sakha ang nogo mathang sinai nung bo ani logya no phaiti sini nog ganda bo kaisa hotel tongo nung oro jaga bo bathak di hinkhe no selabo bini logya no thangkha afro bwrwi sela no hotel jora tunoi rwibo tei bo bini sela no sakha jung khorok nei khana o malai lai sibano oro ganda bo kaisa park tongo oro jaga o jung khana malai lainai ang no phaibi na phaiano bwrwi bono hai hinui sawi nogo thangui paikha haike borok khorok nei park ro malai laikha tei borok khorok nei malai laiwi kwbangma no kogrok salaio haike abo haike no sal habui tangkha chela tei bo bwrwi bai tongna muchungjago phia tongwi manliya bo haino hai tei waisa tren kawi nogo phaiwi paikha haike borok khorok nei aigebo tonglaima haike no tei waisa hor kuthuk kuthuk khe tax rok khaiwi tonglaio phia kogo no tongo jora bai baksa slaijagui thangmano kebo sawi manya aw bwrwi bo sem abo haino wngkha bo chela no aigini haike tax rok khailiya tei call rok khaisa khanikhe call card rok khaiwi riwo tei bo bwrwi no bar bar call rok khaikha hinkhe mobile switch off khainabo salsa ke bwrwi tei alga sim khulogui nakha bo aigini sim no khe use khailiya abo haike no borok khorok ni call bo khaiya tei text bo khaiya 1 month hai wngkha salsa ke chela muito manjago haike bo facebook bo text khaikha afro bo bwrwi online tongwi phano reply rwya phiaba yang chela khe hamjakma bagui asuk kheno kobor sajak bwrwi bono salni salthamni pore reply ribo nung ang bai no kaijak nai hinkhe ang tongma jaga o ma phainai oro no job khaiwi tongphaidi phia nung abono gosewi manya hinkhe ano call phano ta khaidi tei oro simi bo message rok ta khaidi chela bo bono reply riphibo ang nok digi o se job khaiwi tongmani nini yang digi o kebo baisa sinimjak kwrwi sabo ano job rwnai bwrwi bono ehe ang abono sawi manya nung tamo khe tongnai bobo haikhe oro job mannai ang abono siya to bukhe nung oro no ma tongphainai aya hinkhe ano pogwi thangdi hinui sao haifano chela bono hamjakui tongma bagui bo muchung ya twtui no bwrwi ni kok no gosewi ma rwkha haike bo bwrwi no call khaio phia afro phano bwrwi bini call no receive khaiya bwrwi bono sao jeforo nung ang tongma jaga o sokphaio afro no ano bo call khaidi hinui haike chela bo thang sogui kha hinkhe no bo bwrwi no call khaio tei chela bo saisung no online rok simikhe search khaikha afro bo tongma jaga area bo kwbangma no job khaijaknai nugo haike bo bebak jaga o no message khaikha phia kaisa o phano reply manya haike serasa tongkha hinkhe no kaisa jaga o reply sok phaio haike bo job bo manui paikha tei bini bwrwi ni nok ganda o no bo nok bara bo tongkha bo office thangbrung no bwrwi no naina bagui bini nok jora rok thango tei borok khorok nei salbrum rere no malai laigo haifano bwrwi aigeni haino bini call no asuk receive rok khaiya waisa wisu khe call waiting rok mano haike chela salsa khe borok khorok nei malaiwi tongfuru bwrwi ni mobile nawi bini facebook no boni mobile o login khaiwi nakha phia bwrwi hinkhe aborok no sawi manya chela bini office o mangno busy wngwi thango o bini bwrwi bai waisa wisu no kok rok ma sao bo call rok khaikha hinkhe receive khaiya mangno waisa akrok receive khaikha hinkhe bo 4 minute kahai rok se kok ma sao abo haikhe no kwdwkma 1 month hai wngkha salsa ke chela bini bwrwi no tei alga chela bai facebook o message khaiwi tongma nukha haike bo aborok no bebak no screenshot narwkbaikha bo abono bini bwrwi no bo whatsapp simi send khai rohokha phia bini bwrwi bisafano goseya ulta bono se jole jagui tongo ang sawi manya ano taro hodi hinui haike chela bini bwrwi bai malaina hinui bini nok bwskang gate o thangui nasingui tongkha phia bwrwi hinkhe bo bai malaina bagui kisa phano phataro ongkhoriya hinkhe no chela jole jagui call khai sakha tomung phaiya hinkhe hang no bising ha somoi phaiya no hinui bwrwi o kok no khanamkha hinkhe no phataro ongkhorui ma phaikha apor chela bo screenshot narwkma no bwrwi no phunugo phia bini bwrwi kisa phano goseya ano ta phunukdi hinui chela ni yak noro apor chela bini mobile yak keple jakha
haike abo haikeno borok khorok ni kok banglayo chwla jole jagui bini mobile kraijak no haino yathai bai lathi rwui kaphei bai subai bai rwkha tei bini mobile no yak bai khosaui bo tola sa rwkha bini mobile hamya wngui tukra wngui thango haike abono borok khorok ni paithak manlaima bo chwla bwkha baiui thangjakha tei bo saisung no abo hai hwnui uansogo bo o bwrwi ni bagui se aswk hakchalma nok huk yakaui phaimani ang tamoni bagui o borok no aswk khe poito khaijak khana bo saisung abo hai rok khe tei bo uansokma phaijago tei bo bini office o thangkha hinkhe bo o bwrwi no mangno muito rok manjago bo bini bagui se o job bo khlaimani chwla haino hai o job no bo yakarui nogo kiphilui thangpikha tei bo bini life o abono no kotor mistake hwnui uansogo bo o bwrwi no mangno jephru phano muito manui aswk khe bini bwkha o ruwaima mankha bo tabuk phano sak saisung wansogui haino imang haima tongkho bo tabuk no puila first time o bwrwi no aswk khe bwkha riui hamjakmani aw hinkhe aswk jwra no tini ni story norog o story no bo bahai wngjakha comment khaiwi sanani tapokdi tei video no chajak hinkhe like khaidi tei jara channel o kwtal wngui tongkha hinkhe please subscribe khainani tapokdi tei bo norog ni chubachu manui bwskang next time o video kwtal tubui phai manna tui hinkhe video no paithak jwra naima bagui hambai ang bwskang next time o tei bo abo hai video tubui phai tongo।